Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хирӗҫме сӑлтав ан пултӑр. Экстремизмпа мӗнле кӗрешмелле? Ҫап-ҫутӑ тӗнче. Республикӑри офтальмологи сыватмӑшӗнче кӑткӑс операцисем тӑваҫҫӗ. Тӑван чӗлхесӗр чӑн-чӑн пӗлӳ ҫук. Шупашкарта «Эпӗ пӗчӗкчӗ чӑваш» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫамрӑксене экстремизм авӑрне ҫакланасран сыхлас ыйтӑва йӗркелӗхе тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри лару-тӑру ку енӗпе лӑпкӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Тӗрлӗ наци ҫыннисем туслӑ, пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Апла пулин те инкек ан пултӑр тесен пурин те, уйрӑмах йӗрке хуралҫисен, вӗрентекенсен тата кашни ашшӗ-амӑшӗн тимлӗ пулмалла. Ларура патриотизм вӑйне ҫӗклессипе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Вӑл наци идейи пулмалла. Республикӑри тӗрлӗ наци культурин пӗрлӗхӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине те манмалла мар. Ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса памалла. Анчах туслӑха ҫирӗплетес енӗпе ҫеҫ ӗҫленипе ҫителӗксӗр. Республикӑра пурӑнакан ҫамрӑксене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Тивӗҫлӗ воспитани парас, преступленисен шутне чакарас тесен шкулсенчен пуҫласа институтсем таранах калаҫусем, ятарлӑ лекцисем йӗркелемелле. Диаспорӑсен хутшӑнӑвне те тишкерсех тӑмалла. Михаил Игнатьев шкулсенчи лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ, йӗркене пӑсакан ачасемпе тӗллевлӗ ӗҫлемеллине каларӗ. Педагогсемпе ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе те вӗрентӳ учрежденийӗсен ҫыхӑну тытмалла. Ачасене тӗрлӗ кружоксене ямалла, спортпа туслашма хавхалантармалла. Вӗренӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Кудряшов ҫамрӑксем экстремизм йышши киревсӗр пулӑмсен тыткӑнне лекесрен ирттерекен мероприятисем ҫинчен каласа панӑ май яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ӗҫпе тивӗҫтерни уйрӑмах пӗлтерӗшлине асӑнчӗ. Кадетсен юхӑмӗсем вӑй илсе пыни те ырӑ пулӑм. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри 23 вӗрентӳ учрежденийӗнче 50 ытла ҫӗршыври 2000 ытла ҫамрӑк ӑс пухать. Студентсене куҫран вӗҫертмелле мар, вӗсен хушшинче вӑл е ку ырӑ мар шухӑша пурнӑҫлама килекенсем ан пулччӑр, асӑрхаттарчӗ Михаил Васильевич. Интернет уҫлӑхӗнче те тимлӗ пулмалла. Экстремизмран сыхланас ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрсен пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес тӗллевлӗ материалсем ытларах пулмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Ҫамрӑксене экстремизмла шухӑшпа ӗҫ-пуҫран сыхлас тесе Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Паян тӗп хулари коопераци институтӗнче иртнӗ ӑслӑхпа практика конференцийӗн калаҫу шӑнӑрӗ шӑпах ҫапла пулчӗ. Аслӑ шкул ректорӗ Валерий Андреев экстремизмпа терроризм обществӑра пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать терӗ. Унта та кунта халӑхсен хушшинче хирӗҫӳллӗ самантсем пуррине асӑнчӗ. Ҫынсем тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер ӗҫ-пуҫ патне илсе ҫитересси те часах. Апла пулсан ҫамрӑк ӑрӑва ача садӗнченех туслӑх вучахне чӗртме вӗрентмелле. Интернетра ҫак идеологи сарӑласран сыхланмалла. Ҫамрӑксемпе уйрӑмах нумай ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа паянхи анлӑ канашлӑва аслӑ шкулта студентсемпе пӗрле ирттерме шутланӑ та. Куҫ чирӗсене сиплес енӗпе республикӑри офтальмологи сыватмӑшӗ ҫӗршывра малтисен ретӗнче шутланать. Кунта тӑрӑшакан шур халатлӑ сиплевҫӗсене вара чӑн-чӑн асамҫӑпа танлаштарма пулать. Пачах курман куҫа та сыватма пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫакнашкал пӗр кӑткӑс операци пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Ҫӗнӗ технологисем хальхи йышши мелсем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвне илме пулать. Операцисен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Наталья Легудован сулахай куҫӗ темиҫе кун каялла ӑнсӑртран курма пӑрахнӑ. Куҫӑн шалти витӗмӗ япӑхланнӑран операци ирттермелле пулса тухнӑ. Унсӑрӑн вӑл суккӑрланса юлма пултарӗччӗ. Сетчаткӑна ҫыпӑҫтарма тухтӑрсем пациентӑн юн шӗвекне усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ҫилӗмӗ евӗрех иккен. Халиччен кун пек операцисене пирӗн тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывсенчен те ирттерменнипе пӗрех. Республикӑри офтальмологи клиникин тӗп тухтӑрӗн Дмитрий Арсютовӑн ӗҫне вара ювелир ӑсталӑхӗпе танлаштарма пулать. Унӑн ылтӑн аллисем ятарлӑ инструментсемпе ӗҫленине курсан иккӗленӳ туйӑмӗ тӳрех сирӗлет. Натали вара тепӗр темиҫе кунтан тӗнче ҫине сывӑ куҫпа пӑхма пуҫлать. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитрӗ. Вӑл чӑвашсемшӗн ҫеҫ мар, Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи халӑхсемшӗн нумай тӑрӑшнӑ. Ҫӗршывӗпе вӗрентекенсем валли вун-вун училище уҫнӑ, чӑваш ҫырулӑхӗпе литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ӑна халалланӑ уяв каҫне оперӑпа балет театрне 20 регион ӑсчахӗпе вӗрентекенӗ килсе ҫитрӗ. Кунта чӑваш наци культурин аталанӑвне тӳпе хывнисене чысларӗҫ. Уява пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫамрӑк ӑрура чӑвашсен йӑли-йӗркипе чӗлхе пуянлӑхне ӑша хывас туртӑма ытларах аталантарма сӗнчӗ. Культура тата вӗрентӳ ӗҫӗнче тӑрӑшакан хастарсене вара Тав хучӗсемпе чысларӗ. Вӑл шутра Чӑваш наци конгресӗнче информаци пайне ертсе пыракан Зоя Яковлева та пулчӗ. 25 ҫул Зоя Аркадьевна чӑвашсен кун-ҫулӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ пирки фильмсем ӳкерет. Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесне тухса ҫӳресе йӑхташсен пурнӑҫӗ пирки тӑван тӑрӑхра хыпар сарма васкать. Иван Яковлевич Яковлев ҫулталӑкне халь ҫак уйӑхра кӑна эпӗ ӑҫта кӑна пулмарӑм пулӗ. Питӗр хулинче, Чӗмпӗрте, Тутарстанра. Халь вот паян тухса каятпӑр Тӗмене. Тӗменте чӑваш культурин кунӗсене ирттеретпӗр. Ҫак ӗҫсене ӗнтӗ эпир веҫех туса пыни, мӗнле ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ, эп ӑна веҫех ҫак телевиденинче, радиора, сайтсем ҫинче, хаҫатра пӗтӗмпех ҫутатса пама тӑрӑшатӑп. Ӗҫӗ питӗ нумай, кӑсӑклӑ. Фойере вара аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ «Манӑн чунӑм пӗрмаях сирӗншӗн ҫунатчӗ» курав йӗркеленӗ. Унта чӑваш культурин патриархӗн кун-ҫулне уҫса паракан архив хучӗсемпе, сӑнӳкерчӗкӗсемпе, кӗнекесемпе паллашма май пулчӗ. Иван Яковлев ҫулталӑкӗ малалла та кӑсӑклӑ уявсемпе пуян пулӗ. Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ хӑйӗн тӑван ялӗнче питӗ пысӑк акатуй кӑҫал пулать. Художниксем пуҫтарӑнса пленэр тӑвасшӑн. Вӑл пурӑннӑ тӑрӑхри илемлӗх ҫутҫанталӑка ӳкерсе килсе кӗркунне хамӑр патшалӑхра пирӗн те художественный музейра питӗ пысӑк выставкӑсем уҫатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Ака уйӑхӗ чӑваш чӗлхине халалланӑ уявсемпе питӗ пуян. Иван Яковлев халалне астуса ӗҫлекенсем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем йӗркелесе ун пуҫарӑвне тӑсса пыраҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑваш ачисем валли йӗркеленӗ «Эпӗ пӗчӗкчӗ чӑваш» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Амӑш сӗчӗпе ӑша хывнӑ тӑван чӗлхе пӗчӗкҫӗ чӑваш чӗринче ан иксӗлтӗр тесен ача пахчинче, унтан шкулсенче вӗрентекенсен те сахал мар тӑрӑшмалла. Ҫакна астуса ӗҫлекенсем республикӑра сахал мар иккен. Кӑҫал пирӗн пӗтӗмпе регистрациленнӗ 600 ҫын ытла конкурса, 500 ытла ӗҫ ярса пачӗҫ. Пӗчӗкҫӗ тумламсенче вӑй илекен ҫӑлкуҫсем юханшыв урлӑ тинӗсе тӑрантараҫҫӗ. Ача ашшӗ-амӑшӗн вӗрентекенсен тӳпипе туптаннӑ пултарулӑх хуҫисем те ӳссен ҫӗршыв тӑнӑҫӗ пулма тивӗҫ. Сӑпкара выртса итленӗ чӑваш кӗвви-юрринчен сӑпайлӑх, юмах халапӗнчен ӑс-хакӑл, ташӑ такмакӗнчен теветкеллӗх уҫласа илме пултарнисем интернет уҫлӑхӗнче тупӑшнӑ. Хастаррисенчен хастаррисене чыслава чӗннӗ. Ваткӑш кӗтӗве пырса каятпӑр сурӑха йӑтса. Мулкач пырать те катаран. Эй, тытӑр, тытӑр ҫӑлкура! Ӑна пек тыттармалла, ҫакланчӗ малалла, тесе шув-шав ҫӗклет, киле свидетель. Пысӑк сцена ҫине тухмасан та пурнӑҫ анине хӑюллӑн сухалама пултаракан хальлӗхе пӗчӗк-ха чӑвашсене ҫул уҫса панӑ. Ятран вара Чӑваш наци телеэфирӗнче курсан эсир вӗсене пӗлсе ҫитетӗрех. Часах сӑвӑ ӑстисене сенкер экрансенче кӑтартӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галошев. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ятпа виҫҫӗмӗш хут ирттернӗ конкурс пирки тата унта хутшӑнас кӑмӑллисене ҫитес ҫулта мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтни ҫинчен тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр. Хыпарсем хыҫҫӑнах эпир сире ӑмӑрту йӗркелӳҫипе Владимир Андреевпа тӗл пулӑва чӗнӗпӗр. Черетлӗ ӑмӑртусен тапхӑрӗ пуҫланиччен вӑхӑт пур-ха. Апла пулин те ку ал усса лармаллине пӗлтермест. Ҫакнашкал пушӑ самант тупӑнсанах баскетболла вылякан Шупашкар хурчкисем ачасемпе тӗл пулма васкаҫҫӗ. Спортсменсем Кӳкеҫри ятарлӑ шкула ҫитсе те килчӗҫ. Метр ҫӳллӗш патвар ҫан-ҫурӑмлӑ яшсем мечӗкпе вылянине Кӳкеҫри интернат шкулта вӗренекенсем куҫ илмесӗр сӑнаҫҫӗ. Вӗсем патӗнче хӑнара паян чӑн-чӑн спортсменсем, Шупашкар хурчӑккисем-ҫке. Вӑййа сӑнама ҫеҫ мар, унта хутшӑнма та май пурри кунта пуҫтарӑннисене тем пекех савӑнтарчӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитсе ҫапла ӑсталӑх класӗсем ирттерме пуҫланӑранпа темиҫе ҫул та ҫитрӗ. Эпир тӗп хулара та, районсене те тухса ҫӳретпӗр, пӗлтереҫҫӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан хастар каччӑсем. Ачасемшӗн вара кун пек тӗлпулусем уйрӑмах усӑллӑ. Баскетбол ушкӑнӗн капитанӗ Николай Долматов шухӑшӗпе вӗсем хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗме тӗрӗс йышӑнусем тума та, ҫирӗпрех пулма та, компьютер, телевизор, телефонран кӑштах та пулин сивӗнсе сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма хӑнӑхтараҫҫӗ. Черетлӗ ӑмӑрту тапхӑрӗ пуҫланиччен хурчкасем ытти нумай шкула ҫитсе килме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Табинов, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр.